Maniitsumi Efterskolimi imminut pigisutut namminnersorlusortussatatаанни inissisimaruq ulluinnarni siulersvisoqarluni ingerlasoq Efterskolimi 2010 Maniitsumi qeqqatakommuuniani pilersinneqartussangorluni aalianguinneqarpoq 2011 milu atulersinneqarluni Maniitsumi Efterskolimi inusuttut atuartut ineriartornerarlornissaat pingaartitanuilaamoq siunissaminaminersinnaannerulersinnaannissaat siunertaalugu atuartitsineq ingerlanerartarluni атаатсимуусусеқ пингаартинеартулилагаат атуартуллу имминнут qanittuaarsuangorlutik ilikkartarput inuunerupsinnaanut ilaatigut ikingutitaartuartarluni juulleriartorpoq ullunilumakkunani efterskulertuilaat ilaruttatik malilluit aallararput Maniitsumi hamma iullimik misisaartussararput angueqqaarsiaqarlutik imalunni ilaruttaminni juullisiorlutik Takkualuilaat uanialkaatstami sammilaartassavagut Nikolaat maani efterskulerneranipa ajungnuanno manniktassiulleriartorpoq ingerlarsimaffi ungasilaarpoq juultisioraatusmarpa ingerlartit naa maaniliullisiula qanormiippa tan misiisussangorlu ayo pissangalarpi mani angiuqqaarsiarappusimmaatao ilaqutaqa ilaqutarsiarappusa ailaqutarappi maani amtaakkuluoqusiisarsimassavati maanimi efterskulerluni ilaatsimisialu qanippa ayo sunartaa qaqortumuyullisiurissu ilaortaternerlu maanimi atuarluni nuannarut sunartaa nuannaruppi imma fitnesseriartattaasalornikuugum taannertaanuanneqata ullukinniatsanguusammiorsin atsaatusorpisiu naa nalliussisarpisiu so tassami ullukinnersiartarpisi soorlu angerlarsimaffisinni sumingaanerfissinni juullisiuinnertarpus salumillammi suna sammilarpimi kriartarpimmiitta pootinis tsunami kria soorlarlan assissorior nuannaraaju sumumiingerlaqqanniassamarpisimaaneraas appagulissa juunimi maammassissagunerpus qaammatsaarpininnanguli qaqortumugassungimma atuariar sutuina atuorniarlut kio campuskel kiiorniarlut Mikaela suliortusiunamassakkun nanerusuppi atta unassiilissudaariorsinnittori nanerusuppi Mikaela massakkun suliortus nanerusuppi tuulatsu taskalaalerpaluttamik sanasussaaru sunaana sanafiileris qilivatsiami taalarparsaa taakitaani tassiami taalarparsaa imaaningaaners qanusuliaalerpisin Tottu qaripattungu taa liimmeqquusartugut tot qaniligia pillertattu Alittoqartaam qanukalaal aviisin pusissaataartorpisia nalullugal iullerpaluttuusarners aviisiittaa kan isikku qalipaatersulararlugu ikkimi tassami gymnaasiusarsimanguatiaq yuunatiat juullerpaluttuungikkaluulluuni aviis pusassaatigal qaamatuliiluorpus Efterskolimi gymnaasiufiilerpasiu
Efterskolimi Juulli pasi. Ummataasa. Kas suliartornerani. Ja. Qassartuma. Maniitsumi Efterskolimi atuartut kiutamaasa juulleriartornerani ileqqoraatayungitsuliorneq. Ajungitsuliornerarlu ilagaat kaagerarpassualioriarluni kusanasaarlugit peqqissaartumilluamma uussalioriarlugit utoqqarnut pisariaqartitisunullu pajuttortarneq. Aqagupajugutissagут utaqqarnat qoortoraat. Kaageraliaat assiingatsun kaageraliornikuput juulimansknarpit jødekaagit kokoskuulut kronikaagill. So utaqqarnpajugutigissagut. Taamaaliortalernikuas. Qangaali ukiarlallit qaaliuppu taava ajungitsuliarnertu taassugu utaqarnut imma pissakinnerusunu pajugutigalugu taava Nunaanaqartarpuq. assut tuppallarsuartarpu ilaaqiasarput ilaa tunioraalertarput akililaarlugit taana qarsaataangikkaluarpu kisia ajungitsuliarluta Atuartunumi taannaqanuttarpu. Kingutsit qarsaatigissagutsigit mis qannumisiginersut aperiaangatsigisoorunami attortittarpuut nuannarnerulerlutik taamut qaasinguisaq Ajatorna. Kukuskuli. Ana. Ana. Taata siviä. Kisi. Kisi. Inuaqassi pajuttussaasi. 14. Imaqaqqiannikta qasserivaat Imaaqun. Kisia 14 Tasmaani Efterskolimi linniartitisuutit juulleriartornerani qanuilissiatorpisi. Tässä pisartumalilluit juullisiortitsinikuugut orpiliartitsinikuugut tassani piaraassaataqalarnikuupput tuartut filmilia viitiartartut draamartartullu tassani missiaqqamarlu imaattorlut takkuttuusaarlut filmimi isiginnaarteqaarlut taa kuartuusaarlut qamava isartuusaarlut taava tassani aamma juulimaayusaarlut taavalu juulleriartornerani kaageeraliortarput taannalu ajungitsuleornermut siunertaallani utoqqarnut takut tunniussassaallati Mannakkut atuartuutisi kasjuullarluunnersu ilarsuingarlakaannikuunarami qassiuisitaava atuartuutisi qassu. massakkut kulikiamiittut fiortaniussapput aalu allakaasussaallati arlunqaninnerma Samani tuartussaami Maniitsumi innertuartussaavamma. suu tallimaagunerput maaniinnerpissaaput saani kulikiamiinnati ilaqutarsiami ni imalunnuut ilaqutarsia sussani juullisioqataasussаа Mas malinnarpo atuartitsini maunikaallatilaarlu juulleriartornerani mukkua assiingitsuullarpalaarsinaussamisarigunarpas. suu tassa atuartukilla iartornerani siornatigu taamaattarsimagami ua aasaqaatsa sulilerama atuartukillinerani atuagarlurni unikaallatsillu juullerpalaarnerusani sammisaqartisarput tassami atuartut ilajungasassumingaani aggartarmata aalu
ангаланисса илаан писариусиннаасарлуни акоранеқартарамат ааллаярнерусиннааннассани Ringalia tartikkас taamatukaagaa. Ukiuarlalingorput ajungitsuliarnortu taallugu ukiuarlalingorpuu taama tupisarluta Unami kaagaraluulorpisu. no ukuninga ataasingormaallartippugut siulli taa ippassaq ippasaanalu Tassuuqortaleelu taamut suliarasarpas. so yes sanartoriorpuu taamanammini puussaasanagamikkit aama pilluaqqussuti taanammini sanallugu tamaamimminammini sanavat Uqatanaqaaratu qaataartungu uqakupaartungu. Liimartungu. Liimmartungu taanak ikkuttungu. Ilaquttakka kammalaalikka yutimmittuaqiti ammaqana. Katalin. Ilaquttakka kammakka yuutampittuaqit. Amana. Tunumiittilaqulakka naringisakka kammalaalikka yuutimpittuaqitsugiortaamisortuarnias. Amana. Ilaquttakka qatangutikka nalungisakka yuullim pillaaritsa Yuutimpittuaqitsi ilaquttakka kammalaalikka asavatsi qaanaarmi ilaquttakka yuullimi piddaratsi ilaannitikuiagu qaanaarmiut ilaquttakka nalungihakka yorlum piddarat angeqqakkat piddarat ilaquttakka sineriammersi yuullimi pilluaqqakka ukiartaasumullu isaqsias ilaquttakka kamulaatikkalu nalungisukkalu yuullimi pillarat Efterskolimi juulleriartornerani sammisaasailaгаат уллукиннеқ тассунгалулитслуу уннукут Jenskuustaulanilu atuartunut ilaqutaassunut sulisullu tusarnaartitsipпут Jenskuustaulanilu ukiutingerlalerani kanataaminakkueqatigut ornillu tusarnaartitsiffiartortarnikuugaat тассанилуилаатигут qilaatanigatuineq soqutigilersimallugu nalungilaatusornaallattaarissi isianni amma allaanerulaartaarmi nammina qanimut isigitsigaluni tusornaarmut takussaarpaqanuullu
Tussonni hengää. Isumme köttua sungaa. Ani uisi pamma. Inuna tahtumi. Amanong mudilit softunga. Uisitu apama. Ayu apusimi. Unang mirak tulung. Rindu jika saksi baga. Cium kini susi. Ani uisi pama. Inuna tahtumi. Amanong mudilit sa softunga. Uisitu apama. Ayu apusimi. Unang minak tulung. Rindu jika saksi baga. Cium kini susi. Kaageeraliornerit naammassisimalerarsmaput kaageeqqatallallu yuullisunnitsut puulianut nammineq ammasanaanut oortorneqaarput ullumikkulluukiormanna atuarfiusoq kingulliuoq ileqqorlumalilluakuaassineq ingerlaneqalerpoq Utaqqa ukuninga sanaasinnik paarissavagunammineq paarissavasi taavataakkuat tunniunniakkasi kasuttortassaasi kasuttorpigariarlugit nipituumi oqalussaasi utoqqaasinnaarput tusilarsinnaarput nipituumi oqalussaasi Maniitsumi Efterskoliminngaanniit ajungitsuliarusuttuta kaageeraliornikuuvugut pajunnerarlugit pajuppassi nipituumi oqarpigisassavasi tusaasinnaaniassavaat ila itusilartoruyussuusinnaarput ta misigissut ilissinammineerlus misigiumaarparsi ilissi kasuttoriarlusi oqartuullusi nassuyaallugit Maniitsumi Efterskoliminngaanneerlusi ta kaageeqqattunniullugi juullisiorluornissaan kissaallugit ukkimusnutaamisakkuarpu ila ilissi pajuttuussaasi ilagissavassi ila tuppallersinnaasarpuut ila pullilisarpuut ila tuniserusuttarpuut qoyarsuatarlusi yes apeqqutissaqarpisi ta imatueqqarsarpugut maangaani kulikia eqqaanut suusintiikkoorluta illoqarfikkuulaariarluta imaassinnaaram angertarsimarleqangitsu haalimiittut haalimukalaariarluta ikunga annertusunukariartuassaa usinneqqaqqan Juullimi oppili. Kaageeraliornikuutta Efterskolimi kaageeqqapingasersiinnitsu aakku ilinnattunniusorutuppa Onoruusoq
Quyanaruyussua tuppallernaqa tupannanarpaama anoqasalerpa tässä on kyllä tämä sitä maaliottasinaanu tokkan tämä tippuittorlusi innosittu mä sami luoku siis on siinä quyanaruyussua apuutisaanulla puulsorneeras Julkis johtoaisilla iltiltu quyan bye Maniitsumi Efterskolimi ukiutamaasa rinnersoormatuunik nipilersoormatuunillu atuartuqartarpoq ukiormannalu kimmernaqqaarsunersoq taakkunungiilaavuq uaniliniartitisoq ianskuustau ilagalu juullissamut qilanaarneq siasserpalaartungulaarlugu atuaat tusarnaariartigit Maniitsumi Efterskolimi illuqarfimut pingaauterarluinnartuuvoq aammalumi ukiutingerlanaanni atualertartorpassuit Efterskolererlutik assiingitsunut ingerlaqqillutik pisarput Efterskolimi imminut sukasararlutik piararsararlutillu Efterskolimi atuartut sulisullu tamarmik iullisiorlornissaannik kissaappagut